Салам алейкум, гьуьрметлу районэгьлияр! Къе чи районда тахьай хьтин кар хьана, экуьнин кьилелай башламишна райондин школайра тарсар акъвазарна. Са Аллагь рикӀел алачирда хабар гана, райондин школайрик хъиткьинардай шейэр кутуна. И кардиз килигна райондин властри школайра тарсар акъвазарна, са гъвечӀи вахтунда аялар ва муаллимар тарсарикай азадна кӀвалериз рахкурна. Къе исятда алай вахтунда нисинлай кьулухъ исятда 3-риз, 4-риз кӀвалахнава. Чаз хабар хьайивал, и тапан хабар хьана ва и кӀвалах фенвай гьалдикай, райондин образованидин хиле, хуьрера гьатнавай къалабулух секинрун патал ва кардин кьил квел куьтягь хьанатӀа чирун патал чун райондин образованидин управленидиз ва райондин администрациядиз мугьман жеда. Гьуьрметлу районэгьлияр, дугъриданни квез виридаз чизва, исятда дуьньяда авай гьалар, рикӀик къалабулух кутадай кӀвалахар гзаф ава. Амма чун вири сад хьана, вирида вичин дуьз авайди я инструкцияр, гьикӀ вуч тухудатӀа гьар са касди, иллаки гзаф инсанар кӀватӀ жезвай чкайрал, ибурукайни язва чи кӀелунин идараяр. Ахпа гьабуруз килигна чна вири руководителрални агакьарнавайди я. Ингье къенин юкъузни исятда муьжуьд хьана кӀуьдаз кӀвалахнамаз, НуьцӀуьгърин садикдин руководитель Селигьа Бабаевади сообщение хтана заз вичин электронный почтадиз ихьтин угроза, что школаяр заминироватьнава лугьуз, ихьтин информация хтана лугьуз. За зи инструкцияда заз талукь тирвал, за зи непосредственно райондин руководитель Саид Мусинович Темирхановаз, чи зам главы администрации по общественной безопасности Абуталиб Фатуллаеваз и чи правоохранительный орган руководителризни хабарна. Идахъ галаз сад хьиз зунни Абуталиб Бабаевич чкадал фена. Чун чкадал фейила, лугьун лазим я, чи ОМВД-дин работникар, кинологический служба чпи оцепитьна территорияни, ихьтин чпи герек кӀвалахар вири тухузвай, чпи служебный кизни галаз, гьадахъ галаз чпи кӀвалахар тухузвай. Идахъ галаз сад хьиз лугьун лазим я, гьа руководителдизни чна и кӀвалах къейдна ийида, руководителдини вичин кӀвалах кар чида, пешекар яз мад сеферда тестикьарна, гьа икӀ вичини тревожный адай зенг гун дежурный частуниз лагьана, и зазни руководителдизни лагьанва, аялар эвакуация авуна кӀвалах сквер, парк алай, гьаниз акъудна, кьилел воспитателар, нянькаяр, медицинский работникни галаз, вири вичин инструкцияда авайвал и кӀвалах тухванвай. Идахъ галаз сад хьиз лугьун лазим я, чи фейи неделяда чаз хтана, инал квевай, ина сайтдал тестикьарайтӀани жеда, фейи неделяда чна вири школайрин электронный почтайриз ва чи управление образованиядин МЦД сайтдал эцигнавай тир алгоритмы действий персонала образовательной организации при угрозе совершения террористического акта, захвата заложников и размещения взрыв и так далее. Вири ихьтин чрезвычайный ситуацияра гьикӀ тухудатӀа. Идалай алава яз чна и чи совещанийрал, гьакӀни вири школайрани ихьтин не только инструктажар, учениярни эвакуациядин тухузвайди я, вири санар санлай гъавурда и кӀвалахди ава. Ну, лугьун лазим я, ихьтин тӀимил кьван тугайвилерни ава, сада ва лугьуз, сада ва инструкцияда кхьенвай гафар. Гьа икӀ информацияди бинедаллаз ана администрациядани атай указание тир, чи правоохранительный блокдани за чи директор группадиз, соответственно, хабарна, къалабулух кутун тавуна, аялар чна рахкуриз туна кӀвалериз. Вири школайриз исятда объезд физва чпи кинологар, КЦР-ни галаз, следователар фена вири къе абуру куьтягьда, гьабуру чаз ихьтин тирди информация ложная я, тестикь жедач, конечно, са шакни алач. Ну, гьикӀ ятӀани чна ахтармишунар къе фида, и за нянихъ чи группайриз виридаз хабарда, что тарсар пакамлай чна давам жеда. ТахьайтӀа чаз вири школаяр, гьабур ахтармиш тавуна аялрин бахчаяр ихтияр авай туш. ТӀалабда районэгьлийривайни, къалабулух кутун герек къвезвач. Ам чи вирида хатасузвал я, действительно, авайди чи гьукумат такӀанбур, гьана ихьтин сообщенияр, герек авачир зенгер ийидайбур. Мад сефер тикрарзава, гьуьрметлу ксар, чаз гьар са руководительди, гьар са школада, гьар са муаллимди аялрин бахчада бинедаллаз гьикӀ вуч тухуда авайди къайдаяр. ГьакӀ хьайила тӀалабда мад зенгер ийиз, хабарар кьаз, вучиз рахкурна аялар. Гьам чна чи положено тир инструкцияда чна чи кӀвалах ийида. Чеб чунни мукъаят хьана кӀанда, чна чунни хвена кӀанда ва Аллагьдини хуьй вири. Зубайр муаллим, чӀуру хабар атанва, куьне гьихьтин камар кьабулнатӀа лагьана кӀанзава чаз, куьне гьелбетда ихьтин вири райондиз ихьтин еке ихьтин къарсурдай ихьтин хабарди чакни къалабулух кутуна. Ну, чаз ана чи начальник управлениеди адаз группадиз вегьена, что ихьтин кӀвалах хьаназва, анал кхьенва, амни ракъурнава чаз абуру, и чи, как положено, отреагировали, аниз талавдиз физвай аялар хьуй, муькуь тарсуна абур вирида сразу оповещать в течение 3-5 минут. Вири аяларни, вири работникарни, всех освободили школу, ни сад вилаз акъвазна чун адал, кинолог къведа, вужар къведайди ятӀа, чтобы они проверили школу. 3-5 минутдин къене вири акъудай чна аялар. Шумуд аял акъудна? 551 аял, ну, чаз 80 муаллимни ава, 29 техработникни. Гьабур вири акъудна, са школада са касни авач. Даже ктабар амай аяларни ава анал, классра туна хьайиди, сразу экъечӀайди вири освободитьна, первый классар акьадай автобусда рахкурайди я. Амайбур чпин адалди кӀвализ хъфенвайди рахкурна. Гьуьрметлу тамашачияр, исятда чун атанва райондин администрациядиз ва чи суьгьбетчини я райондин кьилин жемятдин хатасузвал хуьнай заместитель Абуталиб Бабаевич Фатуллаеван патав. Гьада къе и районда хьайи вакъиадикай ихьтин чрезвычайный ситуация ихьтин вири къарсур авур вакъиадикай ихтилатда, и кӀвалах гьикӀ физватӀа, вуч серенжемар кьабулнатӀа ва санлай къачурла, гьа ихьтин гьалар чаз малум тирвал вири Дагъустандани физва. Ну, къе инал атанвай вопрос, куьне хкажнавай вопрос, действительно, лап еке вопрос я. Вучиз лагьайтӀа антитеррористическая защищённость, безопасность общеобразовательных организаций чи Россияда лап еке къимет гузвайди, чи Дагъустандани, чи райондани адаз килигна. Ну и учебный процессар гатӀундалди, с начала года чна са еке объектар, образовательный организацийрин, школаяр, детский садикар, авунвайди проверку на антитеррористическую защищённость. Вири школайра, ана абурун авайди определённые требованияр, начиная с кнопки тревожной связи с отделом полиции, сразу моментально вызов отдела полиции, периметральное ограждение, чпин камеры видеонаблюдения, вири вопросар авайди я, вот гьабур входить жезвайди в антитеррористическую защищённость образовательных организаций. Ну, первое числода чаз вирида чизвайди я, чи суварни я, День знания, вири школайра чна тухвайди мероприятияр, гьа День знаний жедалди са югъ амаз отдел полицииди обычно вири школаяр обследоватьзавайди я кинологни галаз, специалист-кинологни галаз, школа территории, прилегающие территории школадин, и гьа школаяр вири къачузвайди я под охрану. Ну, и вопросариз действительно еке внимание гузвайди я, вучиз лагьайтӀа бесланский событияр садра гьана алатнавай туш, 1 сентябрдиз атана школа кьур вахтунда. Ну, 3 лагьай сентябрдиз вот День солидарности, борьбы с терроризмом чи райондани вири школайра, вири сельский поселенийра тухвайди чна мероприятияр, посвящённые вот траурной, ну, по идее, траурная дата я, амма, ну, всё равно почтить рикӀел хкана кӀанзавай тир. Ну, и последний вахтара по России жезва ихьтин ложный вызовар о минировании школ, о попытке захвата школ, гьа школа кьада, муькуьд лугьуз, дугурзава социальный сетра информацияр, и социальный сетра информация дугурай вахтунда моментально реагировать авуна кӀанзавайди я и персонал общеобразовательных организаций, правоохранительный органар, отдел полиции, прокуратура, Федеральная служба безопасности, ибур моментально къачузвайди я ама. Авайди исятда разработатьнавай алгоритм действий персонала школ и охранных структурных организаций вот при поступлении таких вызовов или сайтда абур вуч авуна кӀанзавайтӀа, начиная хабар гун администрациядиз, вири федеральный службайриз, МВД, ФСБ, прокуратурадиз, и после этого какие действия они должны, вот, поэтапно эвакуация аялрилай гатӀунна и муькуь кӀвалахарни. Ну, чи районда дуьз лагьайтӀа ихьтин вопросар гьелелиг хьанвай тушир, вот, вызовар абур. Ну, квез чизва, вот, первый числодилай тарсар гатӀурайдалай кьулухъ са гьафте я ихьтин вызовар хквез по Махачкале. Къе, например, Махачкъалада 63 школада тоже мад хтана, но всё равно эвакуироватьнавайди аялар, учебный процесс тоже сорватьнавайди я, вучиз лагьайтӀа тухудай ихтияр авай туш, вучиз лагьайтӀа гьар са школа после этого обследоватьна кӀанзавайди. Обследоватьна гьакӀ къекъвенва, специалистар, кинологар, сапёрар, муькуьбур килигна кӀанзавайди. Къе чи райондизни, вот, экуьн кьиляй на сайт района акъатна чини, что якобы чи райондани вири школаяр заложитьнавайди я, заминироватьнавайди я, муькуьбур. Ну, дуьз лагьайтӀа, сифте хтанвай тир ятӀани ЦӀуьгъри садикдиз, тоже абуру молодцы, реагировать хъсан авуна заведующийди, вири моментально чазни хабарна, и органризни хабарна, эвакуация аялрин авуна. Ну, после этого хтана по всему району. По всему району ам хтай вахтунда инал, как председатель антитеррористической комиссии, глава муниципального района Саид Мусинович тоже доклад был, ему тоже. Гьадани чна общее решение кьабулнавайди я, чтобы приостановить, вучиз лагьайтӀа раз и ам хтай вахтунда вири школа приостановитьна занятияр и эвакуироватьна аялар ахъайна кӀвалериз. Вучиз лагьайтӀа школа, гьар са школа ам таб яни, дуьз яни, дуьз тушни лугьуз жедай туш, лучше перепроверка авуна кӀанзавайди, застраховаться хьана кӀанзавайди. Къе чна вири школара приостановитьна занятияр, аялар чна объяснятьна ахъайна, без всякой паники, родителризни объяснятьдайвал, вучиз лагьайтӀа эвакуация детей жедайвал, родительский группаярни авайди школара вирида абуруз хабарзавайди, что абур аялар катнавай туш, муькуь туш, школада ахъайнавайди в связи с этим. После этого зун выезжать хьайиди, руководитель управления образования галаз выезжать хьана са бязи школайриз, анал атана отдел полиции работникарни, моментально оцепитьна школаяр, муькуьбур чпин действия гьабурузни авайди я, оцепитьна инсанрин движение акъвазарна школайрин, садикрин мукьвал алай чкайрал. После этого специалист-кинолог полностью са-са школа, са-са детский садик отработка авуна и къеняйни, и къецелайни вири чкаяр. Исятда кӀвалах по району куьтягь хьанвач, вучиз лагьайтӀа 41 школа авайди, 13 садик авайди чаз, гьакӀ и объём работы еке я, абур вири проверка ийизва. Ну, къе, например, чи районда 6000-дихъ галаз аялар авайди, абур чна ахъайна. Процесс, конечно, нервозный процесс я, вучиз лагьайтӀа гъавурда гьатна кӀанзава инсанарни, вучиз лагьайтӀа паникани гьатзава, сенке инсанри зенгер язава, вучиз ахъайнавайди, вуч хьанвайди, хьайи са кӀвалахни авай туш, заз гила лугьуз кӀанзава халкьаризни. Чуз спокойно относиться хьана кӀанзава абурухъ галаз. Вучиз лагьайтӀа чаз чи действияр, вот действия персонал школадиз, действия сотрудников отдела полиции, ФСБ-дин, абуру чпин действияр авайди я, чна чи кӀвалах ийизвайди я, вучиз лагьайтӀа исятда и кӀвалахарни жез гатӀунвайди я по России последний вахтара, после начала специальной военной операции Украинада. И вири и къвезвай звонокарни в основном отслеживаться авайди я правоохранительный органри, гьабур акъатзава гзафбур с территории Украины. Тапанбур гьана ахъайзава, вучиз лагьайтӀа, чтоб сорвать нормальный ритм работы, ритм жизни, вучиз лагьайтӀа связан аялрихъ галаз хьайи вахтунда, всё равно кичӀ квайди я виридак, вучиз лагьайтӀа мукъаят хьана кӀанзавайди я, чтобы какой-то массовый вопрос хьана кӀанзавай туш, чаз чизва, даже гьа минированияр гьабур тахьайтӀани, сенке школайриз фена Россияда, Казанда, например, Новороссийскда, муькуьнра, аялри, даже это не связано с террористическими этими, аялри ягъай вахтар авайди я, Иракьра чпин ученикарни, чпихъ галаз кӀелзавай муаллимарни ягъай вахтар ава, гьакӀ срабатывать авуна кӀанзава моментально и без паники, без ничего, гъавурда гьатна, дуьздаказ жуван кӀвалах авуна кӀанзава. ГьакӀ къе авай вопросарни исятда правоохранительный органри куьтягьзава обследование, сенке чкайра тапанбур хьана, ну, конечно, хьана, чазни кӀанзавайди гьа кӀвалах я. Ну, пакамалай кьулухъ обычный режим работы, мад пакамаз къведайди я школайрал. Ну, школа персоналдизни чна гана установка, что смел усиливать авун чпин охранаярни, юкъузни, йифизни. ГьакӀ вахтар гьахьтинбур хьана, смел мукъаят хьана кӀанзава вири. Чухсагъул лугьуз кӀанзава заз, Абуталиб Бабаевич, квез, чаз интервью гана, чи халкьдин сагъламвилин, саламатдин къагъуда авазва куь, исятдани куьне лагьайвал кӀвалах давам жезва, чна умуд ийизва, пакамаз чи аялар гьабуруз эхиримжи хабарар школайра куьне агакьарда, адетдин къайда тирвал пака югъ башламишзавайди. Къе 12 лагьай сентябрь, чи райондин тарихда, заз чиз, рикӀел тефидай югъ жеда, им чна рикӀел хуьда, къуй ихьтин йикъар чаз мад гьич такурай.